Bealach go bháin é Coschleasaíochta chun fiabhas a chur do chuid sciilne ag smachtú na liathróide. Sílim se go bhfuil deas smachtú na liathróide ceann de na tréthaí is tábhachtaí ag tealadóir Méabh. tSualainn. Chuinní an liathróid amach os a chóir. Scaoil leis an liathróid agus ligdaí preabha. Ar an mealach go talamhdaí agus tar éistí preabha, bhfuil cic san éarthaí. Bíodh an cic sách láidir. Bíodh an chus iompaí suas de bheagán agus tú ag bolla na liathróide. Ag cinsiú gur ó do chuid bór ílacha a bhúlaigh tú í. Cleachta é seo go mbeidh tú an a liathróide thuairt suas chuig do bhollag an tam ar fad. Inis, in anad bre ar an liathróid gach óra chicálann tú í, bhúil san éirí agus nuair a hití si, bhúlairí si agus nálaigh go talaí. Trí a chur le líon na cicine gach óir gan ligean ceaddaí preabha. Chun é seo a cleachta, is féidir leat an péir ligint as an liathróid agus bhaid sin níos éasca. Coschleasaíocht ord level a bheits mé chaspáint an céad uair eile. Dí sin bígaí a cleachta.